Manteng-manteng si keong-keongan, hanya ada abang rame-rame kumpul-kumpul berbohong-bohongan. Waduh, bang, ya jawabnya saya minta maaf nih. Kalau kedatangan saya bukan orang tua dan saya ini yang merokok kurang main lagi dari telepon. Oh begitu. Saya ini assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, kalau kata abang itu bumbulnya ketiup mata-mata di gampang bumbulnya ketiup angin. Nih guys, sampai rombongan orang tua saya semuanya semua itu. Kumpul-kumpul. Oh jadi bang lagi kata kemarin kumpul-kumpul ada yang mau dijualin. Itu. Oh begitu aja nih. Dia punya hajat apa? Ayo bang lagi memang aja ketiup angin udah barang anginnya si angin rabuan. Kalau emang bang lagi datang kemarin kumpul ada yang mau dibilangin. Ya orang-orang juraganan. Pengen tahu kira-kira urusannya apa? Jadi abang sama orang juraganan belum tahu dah. Saya belum tahu, saya pengen tahu. Bang, kalau lihat pakaian begini, lu tahu apa tadi? Lah, abang kirain mau jadi barbot, belum? No, ini maksud apa no? Berjalan, gua nggak tahu. Sekarang gua tanya, abang orang juraganan atau orang kontrakan di sini? Abang belum tahu siapa. Tahu, pengen tahu, pengen tahu. Belum tenang, siapa saya? Pengen tenang. Lu mau apa yang orang sini? Kenapa lu? Dengar lu. Lu jangan begitu. Lalu tadi apa? Memang apaan? Iya. Berhenti nggak? Jadi apa ya? Lalu manusia kelakuan sekarang udah diingat kelangkaan jalanan. Nih, kalau abang pengen tahu urusannya tentang apa? Ada lantaran perempuan ada yang cakep yang bodoh. Nih, saya yang sudah datang kemari kemarin harus dinikahi. Minta dianterin buat duduk di pelaminan. Asik. Lantaran perempuan yang jalan yang cakep yang bodoh kemarin saya habis tiga minta dianterin orang tua berdua dan duduk di pelaminan. Bang, tidak jauh-jauh kemarin mau duduk di pelaminan. Lantaran perempuan yang udah dewa. Iya, anak perempuan. Maksudnya, disebutin namanya siapa? Sebutin. Emang belum kenal, dia siapa? Belum kenal. Tapi kemarin mau ikut sih siapa? Lantaran Bu Adriani anak bapak saya. Asik, asik. Entar lu bang, di sini asik ada duit, ada duit, ada duit. Siapa? Anak juragan gua Bapak Ahmad, yang satu tuh, yang satunya lagi tukang gado-gado di belakang. Yang mana? Ente jangan itu. Nanti tadi siapa bapaknya? Bapaknya Bapak Ahmad. Ahmad siapa? Ahmad Basail. Hah? Basail. Basail. Basail, Basail. Gua tahu dah. Lantaran juragan tuh. Bapak Ahmad Basail. Maka lu sudah gado-gado. Oh, bisa jadi. Nah, jadi kalau emang semua sudah berjumlah dalam jalanan, udah barang betul jalan dari satu-satu. Kalau emang yang mau diminta didekain buat duduk di atas pelaminan, ya uang dekin satu-satu, gua satu-satu. Jadi sudah dijadikan satu-satu. Kudu ada bingung, ada pengen tahu, oh bingung. Oh. Udah, joget, joget, joget. Gila. Sini, sini. Lu pengen tahu jalanan gue. Lu ya, lu perhatiin baik-baik jalanan gue. Ini anak yang